Nunatsinni unammersuarneq 2021 Arctic Sports Greenland sinnerlugu oqaaseqalaassaanga, siulittaasorput Bolette Steenskov pisinnaanngimmat, Muku. Nuannaarpunga nunatsinni unammersuarneq 2021 piviusunngorsinnaammat Nuummi, Ilulissani Uummannamilu ataatsikkut unammissaagut. Uummannamiit klubbit ukua peqataassapput. Uummannamiit klubbit marluk Arctic Sportsimeersut. Ikerasammiit, Qaarsuniit, taavalu aamma Ilulissani unammisussaapput klubbit ukua: Nagdlunguaq, Upernavik, Attulu. Taavalu maani Nuummiit uagut peqataassaagut Sisimiuneersut, Nuummiit Qaqortumiillu. Tassa ukioq manna unammersuarneq piviusunnguinnaleqaaq, ukioq kingulleq unammersuarnissaq unitsiinneqartarnikuusoq. Taavalu AVG 2020 aamma taanna unitsiinnarneqarnikuusoq. Aammalu AVG 2022 kinguartinneqarnikuusoq 2023-mut. Taannali uniinnarfiginngilarput. Qilanarisarpullu nunatsinni unammersuarnissaq allaanerugaluartoq piviusunngulerpoq. Ukioq manna turneringsudvalgimiit corona malittarisassai malillugit pilersaarusiorsimapput. Tamannalu ilaatigut isumaqarpoq ukioq manna unammersuarnerit taamaallaat finalit ingerlanneqartussaaneri. Unammisut tallimakkaaginnarlutik unamminerit tamarmik ingerlanneqassapput. Tassa misilinnikuunngisaannarput, unammeriaaseq misililerparput. Pinngitsoorani ilinniutaasussaassaaq. Tassami ataatsikkut illoqarfiit pingasut unammissapput. Imaassinnaasoq siunissami taamatut cuppi ingerlanneqartalersinnaasoq nuna tamakkerlugu. Aamma ukioq manna unammersuarnerit immikkuullarequtigivaa. Pinnguaatit unammissutaasartut ilaannai unammissutaasussaammata. Taamaasillutik nukersornerit soorlu Dene Games allallu ilaasinnaannginnerat. Taakkulu unammissutit unammisartullu taakkunani maqaasissaqaagut. Unammersuarnermi qujamasuutissagut arlaqarput. Tassami sungiusaasut, piumassutsimik ikiuuttut, angajoqqaat, ilaqutaasut, peqatigiiffinni siulersuisut tapersersuisartullu tamarmik qujassutissaqarfigaagut. Tassa ilisseqanngippat timersorneq ingerlariaqqissinnaanngilaq unammiarnerillu piviusunngorsinnaanatik. Taamaammat ilissinnut qujanaq. Qujassutissaqarfigut allat aamma unammersuarnermi tassaapput pilersaarusiortut turneringsudvalgimiit. Tassalu unammersuarneq piviusunngorpoq. Unammersuarnermilu pinngitsoorsinnaanngisagut naliliisartut dommerit. Taavalu ukioq manna pilersaarusiornermi peqataangaatsiarsimasut KNR-imiit aningaasaliisartullu tamarmik qujanaq. Unammilluarisi. Tassa. Tassalu Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi nunatsinni pissartanngorniunneq maanna pisortatigoortumik ammaanersiorneqarpoq. Tassa Arctic Sports Greenlandiminngaanniit Ittukusuk oqalugiareerpoq. Tassa unammisaqattaarnerit Ittukusuup eqqaareeraatut avinneqarput. Uummannami Uummannap sulluamiut unammisaqattaassapput. Taavalu tassa Ilulissani aamma unammisaqattaartoqassaaq, kiisalu maani Nuummi aamma Inussivimmi unammisaqattaarneq pissalluni. Unammeriaatsimi ataatsimi tassa portussuteq assigiik tamarmik periartassavaat ukioqqortussutsini assigiinngitsuni, assersuutigalugu 75 centimeterimik portussusilik aallartissutigigunikku Uummannami, Ilulissani Nuummilu taamatut portussusilik periartassavaat. Kiisalu ukioqqortussutsinut tulliinut nuuttoqaraangat portussutsit nikikkaangata aamma tassa tamarmik assigiimmik periartassapput. Una unammersuariaaseq assersuunneqarsinnaavoq ukioq oktobarip qaammataani nunatsinni nukittuneqqusaannermi unammeriaatsimut aallakaatitseriaatsimut eqqaanarpoq. Tassa taamanikkut Nuummi, Ilulissani aamma Københavnimi unammisut toqqaannartumik malinnaaffigineqarput. Taava tassa portussutsimut aalajangersimasumut periaqattaarnerit naammassigaangata taava ingerlaqqittut qullaallakkaangata taanna qullaallaffia tamarmik assigiimmik qullarfigisassavaat, tassalu periartut ikiliartuaarlutik taamaasillutik unamminerit ingerlattassallugit. Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi unammersuarnerit marsip aallaqqaataanili aallartisarput, tassa angunniuttoqarnikuuvoq, taavalu tassa finalimut anguttuinnaat ullumiminngaanniit sapaat ilanngullugu unammersuarnermi peqataassapput, taamaasillutik maanna peqataasut 50-it sinnilaannguarlugit amerlassuseqartut unammeriaatsini assigiinngitsuni unammiuaassapput. Issittormiut timersuutaat qanga itsaq siuaasatta Issittormiut Canadap issittortaani Sibiriami kiisalu aamma nunatsinni siuaasatta qangarsuaaniilli atugarivaat, tassa illuikkani issuni ujaqqanillu qammalinni illoqarallarnerup nalaanili timersuutit uku aallartinneqarnikuupput, Issittumi inuuinnarsinnaajumalluni periataarsinnaanermut timi sungiusartuartariaqarmat timersuut taamaasilluni ineriartorsimavoq, kinguaariinniillu kinguaariinnut kingornuttagaalluni tassa ingerlanneqarpoq. Kalaallit Issittormiut timersuutaannik unammeqataaqqaarnerat Arctic Sportsimi taaneqartartumi 1992-imi pivoq, Arctic Winter Games Whitehorse-imi Canadap ilaani taamanikkut pimmat. Tassalu taamanerninngaanniit Issittormiut timersuutaat Arctic Sports nunatsinni ineriartortinneqarpoq. Taavalu tassa kingusinnerusukkut, siusinnerusukkut taekwondortartuunerusut Issittormiut timersuutaanni nunarput sinnerlugu unammiartortinneqartarnikuupput. Kiisalu tassa ukiut ingerlaneranni Arctic Sport Greenland pilersinneqarmat nunatsinni timersuut taannaannavik aallullugu sungiusarnerat aallartinneqarnikuupput. Pissanganassaarlu sungiusarnermi killiffiat ulluni tulliuttuni takussallugu. Unammisaqattaarnerit nalunaaqutaq sisamanut aallartissapput. Siulliullugu unammissutigineqassaaq One Foot High Kick, tassa isikkat marluutillugit qummut isimmisseriaqattaarneq. Two Foot High Kick. Taanna One Foot High Kick sapaatiuppat unammissutigineqassaaq. Taava tassa kissassereerpata nalunaaqutaq sisamanut taanna aqqarngup missaani aallakaatitsinerput nangeqqissavarput, tassalu ammaanersiorneq taamaasilluni naammassivoq. Ullumiminngaanniit sapaat ilanngullugu Arctic Sport Greenlandip unammersuartitsinerani aallakaatitseqattaarnissatsinni malinnaalluarisi.